Evo, neka srijeda ujutro, mora se ići kočnice nešto pregledati, nešto škripe kočnice, a što se ove kočnice troše, pa majko moja, pa da mi je neko pričao da ti svake godine moraš promijeniti kočnicu, ja ne znam, ja bi rekao neće auto više kupovati, bježba, troše se kočnice, šta će mi takav auto, ko će se kočnice troše, ko da je sad to nešto, i tako. Šta jučer bi, ima jedan talk show sjajan u Torontu, na CTV-u, 4 ženske, Tracy, ona, i one sjajno pričaju, svaki dan su neki novi topiksi, znači, o svemu u životu, o problemima, ali super, jedan najbolji show što volim gledati, te 4 ženske, i u svemu i svačemu, i jučer ti je bilo show, mislim, to ti je sada, a uvijek je to bilo, samo sad je to dobro zamotano, to su ti agencije, to znaš, ovdje kad ti dođe, kaže agency, ma ti kontaš neki putovanja, agencija za zapošljavanje, ma jok, to je takozvana, pod navodnicima, sugar daddy, ili što bi se reklo, šećerni tata. To su tako te, ne znam kako se zovu, nebitno šećerne tate, nije to više onaj oblik eskorta da ti dođeš nešto, nego je to neki oblik exchange-a, sugar daddies i sugar babies, znači šećerni tata. I sad tu imaš agencije, ti dođeš, dobar dan, imate li vi nekog, ja imam etolove, ne znam što ću od nje, bi li ja mogao kako da nekom pomognem da neko završi školu, znaš, pošto je on dobar taj, ko što bi ja recimo dođem sad šećerni tata i da ja sad nekom pomognem da neko završi školu, znam s te dobrote, i odmah njih ima tamo, javi se, ja hoću da završim školu, ja hoću isto skup fakultet, drži, ne daj, i tako tu, ali to ona kaže, te priče ženske, tu normalno se ne priča o tome, to se podrazumijeva, što kažu neko, to se isto podrazumijeva ako kad te negdje pošalje na godišnji, na plažu negdje, ili se tu kupa, pa zato ideš tamo da se kupaš, čuj, i tako. I onda o tome se priča, kako to oni to rade, jer u tim agencijama je rebiga skupa škola, moraš ti platit, a imaš vamo sponzora. I šta ćeš, odeš tamo i tako to, toga se više i više ima, sve ti je postalo sve izopačenije, a to je normalno. Opet kad malo skontaš, vidiš, ta neka što studira, ti svakako kad uđeš kući ti ležiš, učiš, ležiš, odmaraš i tako dalje. I još ako studiraš medicinu, pa ti odmah možeš tu i studirat kako izgleda klinička smrt kad te neko pita i tako dalje, razumiješ? To ti je to. Tako da, to ti je taj šećerni tatica, ne znam, majke, to isto mi nekako bilo, odeš ti tako, nađeš neku, finansiraš, šta ja već znam kako oni to rade, jel to ovako, jel to onako, onda ti ideš sa njom u kino, izlaziš, čitav ti dan imaš to, tako platiš, jer neko hoće samo to, neće neko samo daj meni samo pola sata, kakvih imate, mesnati, košćati, neko to hoće uzme čitav dan, pa se to druži, pa eto ti zapare, možeš sve jebi ga, samo što ne možeš kupiti još jedan život, kad bi to bilo, jebo mater, ja bi sad doćeo i 10 ubio, rekao, što kupiti jedan još život, jebem li ti majku, sad što ja sred, tu bi se ja umiješao, recimo, ko će kupiti još jedan život za neke ljude. I ne znam, majke, to sve tako, ti odeš fino, ti odmah znaš sve, kako ćeš, odeš, nađeš neku, izlaziš, znaš najveće da će biti klinička smrt, jebote to. Pa, mislim, to je isto film, kad bi rekao, idem gledat film, znam da je onaj crni ubio onoga bijelog, da je onaj Kinez brisao slovom i ti ideš u kino, znaš kako se film završio. Pa jebote to. Ko bi taj film gledao kad ti znaš, dobro, aj nekad pogledaš, kad je dobar film, ga 2 puta pogledaš, znaš šta se je desilo, ali između je radnja sjajna i razgovor i tako dalje, ali kažem ti, kad ti sve unaprijed znao, u filmu, kad bi ga ti gledao, ili kad bi znao utakmicu, gledaš, znaš, ma zabit će ga on je 89, ajmo mi gledat, nema veze, znamo mi da će on zabiti, mislim, znaš kad Barcelona igra da će ga zabiti, to je drugo sad, to je već drugi nivo, ali to ti je danas imaš koji kakvi agencija koje su, eto tako, što kažu, nije govno, nek se pas posro i tako s te agencije zovu, ali šta će, ima svega danas za lovu, svega i za malu i za veliku lovu, sve je poštalo, samo gledaj kroz lovu. Ima love, ima, dođi vamo, financiramo. Jebote led.